Bachwi cha bwlai de tong. Hwnkhe ano packet kaisa rogra di bachwi. Hwnkhe bachwi dud bo kaisa rosi de bachwi. Hwnkhe bwswk wngkha bo bachwi omo? 20 taka. O, 20 taka. Bachwi rang se bangtwi de wnglaino wnglainai ya. Bachwi 500 taka note se. Napang rw phaisidi. Bachwi je 500 taka swlai swlaimani. Rang chikonni mwkhang se nukliyo bachwi. Je jaga thangwi bo hai se wngho bachwi. Khwna balo phaisidi to to. Oh, omo chok nungkra MLA sible. Kon di. Da MLA khulumkha, kaha tongna ble? Aha, khulumkha, khulumkha. Sabo le wngkha bo? Sakhe se se sini naikha. Ani bumung no Chintamala hwnjago. Oh, biyang le phaima ba? Oro dukano kisa hathi nana hwnwi phaimani. Oh, akon. Ani sana ani dukhoni kok khe hai si. Sakhe ba lachi swngsa si, dukhoni kok sakhe ma mwnwi hwnmani. Tam le wngkha bo? Ani chalairok joto kaijagwi borjagwi thangbai laha. Sakhe mwnwi kothok si, chakri kwrwi hwnwi joto phirogwi thangbai. Phaima khe kaham kaham no phaio patro. Haini bagwi chakri rok phano mano hwnwi nwng bai talking rwna hwnwi phaimani ko. Bwswk le pass khaijak bo? Pora to kisa no. Class 10 no open twi pass khlai na matro ka. Mungsa wanana kwrwi. Interview rok rwkha na bole? Interview ba ang hai rwnai koi si kwrwi kha ka. Oro bo thango, oro bo interview khe thango, oro bo thango, oro bo thango. Koi jaga no offer phaiya. Wanana kwrwi. Kagoj potro rwphai di. Bini chwk bura rokni kokthai koktwma bo tongo. Wa kwrak kong khe wa solok bachana nang phu. Haiya de ba? Amo to. Saiching tong thang maya. Tabok se kaha kwrwng. Bati bopha chamano haba. Kamla wng phano chamano. Ulo yaku ya maya choloya phoro swba cha rwnai ba. Do nini kagoj rok rwphai di. Ang naiano. Ang tini no chesta khai naiano nini chakri ni bebosta khainani. Buji kha? Khe phasi. Ang naiano dula tubuna nini kagoj rok. Ta wana di, manai dati no. Joto no ta wana di hwnwi no hwno. Ang MLA nono kok rwkha na bole, ta wana di, wngkha, wngnai. Ang tei thaisa kok sana muchungo. Tai tam tong khosa. Jora le twima twi kochok twi kochok twi tong. Jora le ano naisingwi tong. Abo to. Ang bo sai sokna muchuk la ham le. Ang chakri mai hwnkhe ang hai si pala paijak. Rwnai, rwnai, ta wana di, ta wana di. Khwna phuaingo rok. Rwnai, rwnai, rwnai. Nini kagoj simi rwphaina ba nwng? Hwnkhe thangra sinai do. Do khwna phung ai khe rwphainai thika de. Rwphai di, rwphai di khwna. Do akong khunugra nwng. O, nangya, nangya, nangya. Do ihi haiya. Nangya, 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 uf, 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 oi, oi. Nangya, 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 nangya. Sir ni rok ba Bhogoban bai baksa si. Amsuk buya. Imi age to hayo, tamo khe mwtai rok sai simi rok. Do, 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 amtwi phano. Nini kagoj simi ano rwphaina ba? Khwna phai, ai khwna phai, ai khi phai, phai, mai mucha bo.